Hynny ddod, ond nesa. Mis i fynd nawr nes y gwaharddiad ar smygu mewn mannau cyhoeddus yng Nghymru. Mae ymgyrch fawr yn dechrau heddi gan Lywodraeth y Cynulliad i wneud yn siŵr bod pawb yn gwybod beth sy'n digwydd. Ac fewn ni at Elen Wyn, sy'n mewn tafarn yn yr Hendre, ger y Wyddgrug heno. Elen. Diolch Gary. Wel, dwi'n sefyll yn llythrennol tu allan i dafarn y Dderwen yn bwrpasol i ddangos i chi'r gwaith adeiladu sydd wedi bod yn mynd ymlaen yma tuag at y paratoi ar gyfer y gwaharddiad. Heddiw'n llythrennol fuon nhw'n codi y polion yma. I fama fydd y smygwyr yn dod i gael i sigaret o fewn y mis nesaf yma. Yn y man mi gawn ni air efo'r perchenog, ond yn gyntaf mi wnawn ni glwad ynglyn â sut mae pobl gwahanol yn teimlo ynglyn â'r newid. Mae Owain Llyr o Gaernarfon yn smocio dros 20 sigaret y diwrnod. Rhoi'r dwi'n smocio sydd ddim mor ddrwg a sigaret arferol o be maen nhw'n dweud. Ond eto, di'r un sigaret yn dda i chi nôl bod tebyg na di. Pa mor anodd felly fydd pethau i Owain ym mhen mis? Mae mynd allan yn anoddach na unrhyw beth arall pan ydych chi allan efo'ch ffrindiau falle cael ambell i ddiod. Ac mae cael smoc yn rhan hanfodol o'r profiad yna fatha. Dwi'n meddwl bo fi'n mynd i ddechrau rei gorau i ddweud y gwir. Mae yna lot o bobl yn, ac dwi'n meddwl bod na rwan di'r amser i finio ddilyn hefyd. Tra'n siarad â Owain roedd smociwr arall yn awyddus i leisio i farn. Gareth Parry, perchenog cwmni tacsi yn y dre. Mae pobl yn tendio i yfar gormod. Ac amser yna dwi'n gweld pethau dechrau mynd bach yn bler efo drif ar tacsi. Erbyn 4 neu 5 allan y cefn y car, a maen nhw gyd yn smocio. Sut dwi am handlo'r situation yna, be dwi am deud yn nhw, geith y smocio yn ffeithio ddim. Os y pethau fel yn digwydd, bydd pethau'n beryg bwyr i drif ar tacsi. Ond efallai nad oes angen i bobl fusnes boeni'n ormodol, oherwydd yn ôl rhai sy'n gweithio yn y maes iechyd yn y gogledd, tydyn nhw erioed wedi cael cymaint o bobl yn gofyn am help i roi'r gorau iddi. Mae'r nifera yn sylweddol uwch. Mae yna fwy o staff wedi cael eu cymheryd ar ledled y Cymru rwan, ac be da ni'n drio wneud ydy cynnal mwy o grwpiau fel bod pobl yn medru cael ato ni fel gwasanaeth, unau yn ystod y dydd neu ar ôl gorffan y gwaith. Yn amlwg heddiw ro'n deimladau cymysg ynglyn â'r gwaharddiad. Mae pan ydych chi'n mynd allan i gael byd o fwyd neu beth, mae rhywun smocio yn eich ymyl chi neu yn gyfagos lle mae'n gwneud byd o wahaniaeth i'ch mwynhad chi tydi. Dwi'n licio ffag efo paint yn dod, so dwi'n gwybod beth sy'n digwydd yna. Tydio ddim yn hawdd, ond os na dyma'r unig ffordd, na iawn bod rhaid i ni roed i fyny efo. Ers dalwm mi roedd tanio sigaret yn beth digon cyffredin mewn sawl man cyhoeddus, ond ymhen mis mi fydd golygfeydd fel hyn yn ddim byd mwy na atgofion yn y llyfrau hanes. Wel, dwi wedi dod i fewn i gynhesrwydd y dafarn nhw, ac efo fi mae John Les Thomas y perchenog. Y cwestiwn gwreiddiol iawn, ydych chi'n barod? Bron iawn, a gobeithio fyddwn ni yn barod ar gyfer y diwrnod. Mae'r wal ar y ffordd i fyny, wedi fynd ar rhywbeth i wneud nhw mwy gyffyrddus gobeithio o fewn y 2 wsos nesaf. Mi fyddwn ni'n barod. Gai fod yn eitha hy a dweud, ydych chi wedi gadael pethau'n eitha hwyr newydd ddechrau'r adeiladu? Do, ond ni'n hwyr iawn yn cael y wybodaeth o be fysa pobl yn gallu ganiatáu i ni adeiladu a roed yn ei lle. Da ni wedi cael lot o wybodaeth erbyn hyn a bod yn deg, ac felly da ni wedi gweithredu ar y wybodaeth yna mor handi a fedrwn ni deud y gwir. Da ni mewn tafarn wledig wan, mae yna boeni y bydd y tafarndau yn cefn gwlad yn diodda fwy na rei trefol. Da chi'n teimlo hynny? Mae yna 2 garfan, oedd camera er enghraifft wsos diwetha yn dweud bod yna 9 miliwn ychwanegol yn dod i'r tai tafarnau yn y wlad. Dwi'n cweit yn gweld hynny. Dwi'n meddwl efallai efo'r gystadleuaeth efo archfarchnadau a'r cwrw yn rhad ofnadwy, mae yna esgus arall rwan i rywun istadron y tŷ, ysmygu a cael ei gan yn ei law felly. So, amser a ddengys mae'n ofn. Diolch yn fawr iawn i chi. Wel, dwi'n gweld bod chi'n casglu dipyn o ddygu yma. Pwy a wir lle fyddech chi'n casglu'r ashtrays rwan o hyn ymlaen? Dyna un job dwi'n edrych ymlaen i beidio gwneud, llnau y damn things yna. Diolch yn fawr iawn i chi. Nôl atach chi i Gaerdydd. Diolch yn fawr iawn i'r ddau ohonoch chi.